بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Вай тӀаьххьара «بسم الله الرحمن الرحيم» бохуш долу дашана, цунна тафсир деш, цунах дерг дийцира вай. ТӀаккха вай севцчуьра дӀадолор ду вай, цигара дӀачекхдоккхур ду вай, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца. Имам аль-БагӀавис боху: «واحتج من جعلها من الفاتحة ومن السور بأنها كتبت في المصحف بخط القرآن». И «بسم الله الرحمن الرحيم» бохуш долу дош Фатихьат тӀера аят ду аьллачара далил лаьцна. ТӀаккха иштта кхидолу сураташ тӀера иза аят ду аьлла цара далил лаьцна, иза яздина долу дера, оцу мусхьаф чохь иза яздина долу дера, «بخط القرآن», Къуръан чохь я и ша кхидолу Къуръанана и дӀадаздина ма-хиллара, оцу хаттаца, оцу почеркца и дӀадаздина хилар, цунах тера и дӀадаздина долу дера. «وبما أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي», иштта вайна хьахаийтинчунах ду хьуна Ӏабдул-ВаххӀаб ибн Мухьаммад аль-Касаиса: «أخبرنا أبو محمد عبد العزيز بن أحمد الخلال». ТӀаккха кху меттехь цхьана хӀуманна тидам бан лаьа суна. ХӀинца и Касаи дӀадаьллачул тӀаьхьа «أنا» аьлла озийна ду-кх цигахь. Цуьнан маьӀна «أخبرنا» аьлла маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха вайна ма-хаъара, цхьадолу риваяташ я цхьайолу санадаш хьаялочу хенахь, «حدثنا» аьлла догӀу, я «أخبرنا» аьлла догӀу, я «أنبأنا» аьлла догӀу. ТӀаккха «حدثنا» долчохь «ثنا» аьлла дац дина деана хуьлу иза. ТӀаккха «أخبرنا» долчохь «أنا» аьлла хӀокхахь санна дац дина яздина хуьлу иза. Амма «أنبأنا» долчохь цигахь ша ма-дарра хьадогӀу иза. Церан башхалла хӀун ю аьлча, церан маьӀна хӀун ду аьлча, доцца хьахор ду вай иза. ХӀокху юкъадогӀуш дацахь иза. Ша иза мусталахь хьадис юкъадогӀуш, оцу юкъадогӀуш долу Ӏилман хӀума ду иза. Масалан, «حدثنا» бохуш дерг, и «ثنا» аьлла деана хиъча вайна хаьа, ша и дуьйцуш волу, вайна и риваят хьаялош верг, цо ша и хьадис хьадуьйцуш верг, шена лично хьахезна волчуьнгара цо и дуьйцучу хенахь олуш ду иза цо. Цо къамел деш, масалан, со хьанехьа хабар дӀакхачош ву-кх со. Ас цуьнга къамел ди, я дуккха нахе къамел ди ас, ас и дуккха нахе къамел дечу хенахь, хьуна а, масалан, хезна-кх церах. Ахьа сан къамел юха кхечуьнга дӀакхачочу хенахь, «حدثنا» аьлла эр ду ахь. Я хьоьга лично ас и къамел динехь, ахьа «حدثني» аьлла догӀур ду. Иштта чохь ша иза мухьаддис вуй, масалан, къаьсттина хьадисан Ӏилмангахь волу мухьаддис ву, и хьадис ша лично дӀадоьшуш волуш, тӀаккха хьо цуьнга ладугӀуш волуш, я цо иза жамаӀатан дӀадоьшуш волуш, и хьадис хьо царна юккъахь хилахь, иштта чохь я «حدثنا» аьлла олуш ду, массарна а иза цо дийцинехь, я «حدثني» аьлла, хьоьга хьайга лично дийцинехь, иштта чохь «حدثني» олуш ду. ТӀаккха «أخبرنا» бохуш дерг, иза муха олуш ду хьуна аьлча, «أخبرنا» бохуш дерг, ахьа, масалан, хийлаза хуьлу Ӏеламчу нахана, ахьа мухьаддисана, цо яздина йолу цуьнан жайна я цуьнан хьадис, цунна дӀадоьшу-кх ахь, иза хьоьга ладугӀуш хуьлу. ТӀаккха цул тӀаьхьа цо цигахь шайгара шархь деш, иштта хуьлуш хуьлу тахана вай заман чохь къаьсттина чӀогӀа ду иза. ТӀаккха и мухьаддисан хьокъехь дерг къаьсттина муха ду иза, оцу жамаӀатехь Ӏилма Ӏамош болу нах эр ду-кх вай. Цо оцу мухьаддисана, цунна и хьадис дӀадоьшучу хенахь иза ладугӀуш хуьлу, цо цунна дӀадешнарг мукъарло деш хилча, иштта чохь «أخبرنا» аьлла маьӀна долу цунна. ТӀаккха амма «أنبأنا» бохуш дерг цигахь дукха болу Ӏеламнаха хьахийнарг ду иза, шайхо я, масалан, мухьаддисо, цо хьуна пурба деллехь, цо хьуна пурба деллехь, шен жайна дӀахьеха аьлла, иджаза олу цунах, иджазат аьлча, цо ша юхахь воцуш, шен жайна дӀахьеха пурба бо хьуна. Иштта чохь «أنبأنا» аьлла дӀадоьшу и доьшуш волчо. ТӀаккха кхидӀа дӀагӀур ду вай. ХӀокху меттехь Мухьаммад аль-Касаи хьахийначул тӀаьхьа: «أخبرنا أبو محمد عبد العزيز بن أحمد الخلال، حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب الأصم، тӀаккха أخبرنا الربيع بن سليمان، أخبرنا الشافعي، أخبرنا عبد المجيد، عن ابن جريج، قال: أخبرني أبي». Цо бо, Ибн Журайджа бо: أخبرني أبي, соьга сан дас дийцира, عن سعيد بن جبير, СаӀид ибн Джубайр, иза табиӀи ву, иза вайна ма-хаъара, иза табиӀин ши, إمام من الأئمة лаьрра волу иза. Оцу имамашкахь юккъахь имам хилла волу СаӀид ибн Джубайр ву иза, табиӀинашкахь хилла волуш. ТӀаккха СаӀид ибн Джубайрса дуккха хьадисаш передать дина пайхамар сахьабашкара, Ибн Ӏаббасигара дийцина цо, Ӏайшигара дийцина цо, иштта Абу ХӀурайригара, Ибн Ӏумаригара, тӀаккха иштта дуккха а болу сахьабашкара хьадисаш хьадеана цо вайна. ТӀаккха иза вайна ма-хаъара, Хьаджадж ибн Юсуфс вийна ву иза. Хьаджадж ибн Юсуфса вийна хилла иза, رحمه الله. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху цо, عن سعيد بن جبير قال، قال, тӀаккха аят дешна-кх цо цигахь: «ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم», аьлла. ХӀара аят кхул хьалха дийцира-кх вай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша хьуна ворхӀ юх-юха доьшуш долу аят делла хьуна, «والقرآن العظيم», иштта сийлахь долу Къуръан делла хьуна ша АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха цо аьлла: «هي أم القرآن», аьлла. «أم القرآن» аьлла, маьӀна даьккхина цунна, Къуръанан нана ю иза аьлла. قال أبي, цул тӀаьхьа шен дас элира боху цо. Журайджас боху, шен дас элира шега аьлла. «وقرأها علي سعيد بن جبير». СаӀид ибн Джубайрша суна дешйира хьуна иза. «حتى ختمها», цо иза чекхдаккхалц дийшира, «ثم قال», цул тӀаьхьа цо элира: «بسم الله الرحمن الرحيم», аьлла. «الآية السابعة», элира цо. «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлла дӀа а дешна, хӀара ворхӀалгӀа аят ду хьуна аьлла. ТӀаккха ворхӀалгӀа аят ду бохург ду цунна иза. И Суратул Фатихьат чохь ворхӀ аят ду аьлла дера цара, хӀара оцу юккъера аят ду хьуна бохург ду иза, как седьмой аят долуш санна, ворхӀалгӀа аят долуш санна иза. قال سعيد, элира тӀаккха, СаӀид ибн Джубайрс элира: «قرأتها على ابن عباس كما قرأتها عليك». Аса Ибн Ӏаббасина дӀадешйира хьуна хӀара, хьуна аса и дӀа ма дешшара. ثم قال, цул тӀаьхьа цо элира: «بسم الله الرحمن الرحيم», аьлла, «الآية السابعة», иза ворхӀалгӀа аят ду аьлла. قال ابن عباس баха, فذخرها, тӀаккха СаӀид ибн Джубайр ву-кх дуьйцуш, тӀаккха Ибн Ӏаббас аьлла: «فذخرها لكم فما أخرجها لأحد قبلكم», аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара аят шуна дӀадиллинера шуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ЯӀни Мухьаммади, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, умматанна АллахӀ Ӏазза ва Джалла и аят дӀадиллинера, царна иза латтош дара цо иза. «فما أخرجها لأحد قبلكم». Шул хьалха цхьаннина иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла доссийна дацара и аят, цхьаннина арадаьккхина дацара и аят. ЯӀни вай умматала хьалха хилла долу умматашна. Цул тӀаьхьа боху: «ومن لم يجعلها من الفاتحة احتج بما حدثنا أبو الحسن». ТӀаккха «بسم الله الرحمن الرحيم» Фатихьатах аят ца лаьрриг, цара далил лаьцна хьуна, «بما حدثنا», вайн дийцина долчунах Абул-Хьасан Мухьаммад ибн Мухьаммад аш-Ширазиса, тӀаккха «أخبرنا زاهر بن أحمد، حدثنا أبو عيسى إسحاق الهاشمي، أخبرنا أبو مصعب، عن مالك، عن حميد الطويل، عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال», Анас ибн Малика, радияллаху Ӏанху, элира аьлла: «قمت وراء أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان رضي الله عنهم». Ша, тӀаккха Анас ибн Малика боху, ша Абу Бакр Сиддикъана, Ӏумар ибн ал-Хаттабана, Ӏусман ибн Ӏаффанана, радияллаху Ӏанхум, царна тӀехьа дӀахӀоьттинера ша, ламаз деш тӀехӀоьттинера ша бохург ду и кхузахь. «فكلهم كان لا يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم إذا افتتح الصلاة». Уьш хӀора а шаьш Къуръан, шаьш ламаз дӀадолийначу хенахь, «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлла доьшуш бацара хьуна уьш, баха цо. ТӀаккха Анас ибн Маликигара хӀара деана хӀокху хьадисангахь, хӀара хьадис Муслим чохь деана хьадис ду. Шайна Абу Бакр Сиддикъас, радияллаху Ӏанху, я Ӏумарс, я Ӏусманс, цара «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлла, Фатихьат дӀадолуш ца хезира шайна, баха цо. ТӀаккха «الحمد لله رب العالمين» аьлла, шайн чӀогӀа дӀадоьшучу хенахь дӀадоьшуш хилла-кх цара иза. ТӀаккха хӀокхунах далил лаьцна, «بسم الله الرحمن الرحيم» бохуш долу дош, иза Фатихьат тӀера дац бохучара. Цул тӀаьхьа قال سعيد بن جبير боху, عن ابن عباسгара: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يعرف ختم سورة حتى ينزل بسم الله الرحمن الرحيم. Делан элча вацара хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, сурат чекх маца долу хууш вацара иза, АллахӀ Ӏазза ва Джалла «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла доссадаллалц. Иштта, وعن ابن مسعود قال: كنا لا نعلم فصل ما بين السورتين حتى ينزل بسم الله الرحمن الرحيم. Шиъ суратта, ши сурат Къуръан чуьра, уьш шиъ муьлхачу меттахь декъалуш ду, муьлхачу хӀуманца декъалуш ду хууш дацара шаьш, «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла доссалц. وقال الشافعي، وقال الشعبي، ШаӀбис боху: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكتب في بدء الأمر على رسم قريش. Делан элча вара боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьххьара цунна элчалла доьссинчу хенахь, في بدء الأمر аьлча, яъни في بدء الرسالة, Дала цунна пайхамаралла дуьххьара доссинчу хенахь, ша дӀаяздочу хенахь иза яздеш вара боху, على رسم خط، على رسم قريش. Къурайша цара яздеш кеппара дӀаяздеш вара иза боху, цара яздеш ма-хиллара, «باسمك اللهم» аьлла. «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла дош а хилла дац цу хенахь. ТӀаккха цул хьалха Къурайшан юкъахь лелаш хилла, цара шайн цхьа кехат дӀадолочу хенахь делахь а яздеш, «باسمك اللهم» аьлла, хьан цӀарца, хӀай тхан Дела аьлла дӀаяздеш. Вайна ма хаъара, Къурайша, уьш мушрик нах хиллехь а, АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат деш, иштта АллахӀах тешаш хилла уьш, АллахӀана Ӏибадат деш хилла уьш. Иштта дӀаязйора Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цара санна. حتى نزلت وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها аьлла. ТӀаккха Къуръан чохь аят доссалца, وقال اركبوا, АллахӀ Ӏазза ва Джалла аятехь боху, цо элира, тӀе ховш цунна. Яъни оцу хӀордкеман тӀе ховш шу, بسم الله مجريها. АллахӀана цӀерца хир ду цуьнан лелар аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, оцу хӀордкеман. ТӀаккха хӀокху меттехь вайна ма хаъара, доцца хьахийча, ара, بسم الله مجريها аларца, иштта оцу кепара дӀадешара, иза, вай къираат ю-кх, вай Хьафс къираат. Хьафс къираатангахьа доьшу, Хьафс къираатехьа, еккъа цхьа меттиг ю, иштта дӀадоьшу иза. ТӀаккха хӀоцунаха и, масалан, кхечу къирааташкахь вайна ма хаъара, дукха ду уьш даьхкина тайп-тайпана, къирааташкахь. Амма вай къираатангахьа, вай Хьафс къираатангахьа хӀара цхьа меттиг ю, хӀара аят дӀадоьшучу хенахьа, قال اركبوا فيها بسم الله مجريها аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа баха, فكتب بسم الله. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара аят доьссинчул тӀаьхьа, بسم الله аьлла дӀаязйора цо боху яздечу хенахь, я кехат яздеш, я муьлххачу меттехь. حتى نزلت, тӀаккха Къуръан чуьра кхин аят доссалца, قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. ХӀокху аятанга лекха сийлахь волчу АллахӀа ма-аллара, ахь ала, кхайкха шайна АллахӀе, я кхайкха шайна къинхетаме волчуьнга аьлла. فكتب بسم الله الرحمن аьлла. Цул тӀаьхьа بسم الله الرحمن аьлла язйора баха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и аят доьссинчул тӀаьхьа, حتى نزلت, кхин аят доссалца, إنه من سليمان إنه بسم الله الرحمن الرحيم аьлла. И Сулайманера ду, тӀаккха и кехат ду-кх цо яздеш хилла долу. И кехат къинхетамечу а, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа فكتب مثلها. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу аятангахь ма-хиллара, بسم الله الرحمن الرحيم аьлла язйора цо. قوله الحمد لله. الحمد لله бохуш долу дош Суратул-Фатихьат чуьра. لفظه خبر. Цуьнан лафз и дош, иза хьуна хабар, хаам бар ду хьуна иза, كأنه يخبر أن المستحق للحمد هو الله عز وجل. Цо хьуна хаам беш санна ду хьуна иза, хаам беш санна, баккъалла шена хастам бан хьакъ дерг иза АллахӀ хиларца, عز وجل. وفيه تعليم الخلق. Иштта оцунгахьа халкъанна Ӏамадар ду хьуна, цара АллахӀан хастам муха бан беза. تقديره, цунах лууш дерг хӀун ду? قولوا الحمد لله, аша олийла, الحمد لله, хастам бу АллахӀан. والحمد يكون بمعنى الشكر على النعمة. Алхьамд бохуш долу дош, хастам, Цунна иза шукар даран маьӀнагахь хуьлу хьуна иза Ӏала ниӀмати, хьуна Дала делла долу ниӀматангахь. Хьуна Дала цхьа ниӀмат делча, эццахь ахь АллахӀан хастам беш хилча, иза шукар дар санна маьӀна долуш хуьлу хьуна боху цо. ويكون بمعنى الثناء عليه بما فيه من الخصال الحميدة. Иштта ша ас-сана иза хастам бар ду-кх иза цхьаьна. И хастам бар санна маьӀна долуш хуьлу хьуна иза, بما فيه من الخصال الحميدة, цуьнгахь шегахьа долуш долу и дика хилла йолу башхалонаш юй, оьрсийн маттахь аьлча, и дика хилла йолу качествош цуьнгахь хилар бахьана долуша, ахь цунна хастам бечу хенахьа, иштахьа بمعنى الثناء аьлла, яъни вайна ма хаъара Ӏарбо маттахьа, дукхахьолахь цхьатера долуш ву-кх и дешнаш. Яъни алхьамда иза بمعنى الثناء хуьлу боху. Алхьамд, сана иза хастам бар ду иза АллахӀан Ӏазза ва Жалла. Или муьлхха хастам бар. يقال, иштта олуш ду хьуна: حمدت فلانا على ما أسدى إلي من النعمة. Аса хьанехана хастам бира, яъни аса и хаставира, хаставира боху ду-кх аса хьанеха, хаставира, цо суна делла долчу хӀуманна, من النعمة, оцу ниӀматах, шена цхьа бина болчунах пайдангара, ша иза хаставира боху цо, أسدى боху, أعطى боху. وحمدته على علمه وشجاعته. Иштта ас иза хаставира, цуьнгахь долуш долу Ӏилманна, иштта цуьнгахь йолуш йолу майраллина. والشكر لا يكون إلا على النعمة. Шукра, къаьсттина шукр. Иза ниӀматан агӀор бен олуш дац хьуна боху иза. Шукр дечу хенахьа, и шукр къаьсттина хьуна АллахӀа ниӀмат делча, я муьлххачу хьуна ниӀмате кхаьччохь бен ма шукр деш дац. فالحمد, амма хьамда, яъни хастам бу хьуна алар, الحمد أعم من الشكر, оцу шукрал а дукхох чулацам болуш ду иза, إذ لا يقال شكرت فلانا على علمه. ХӀунда аьлча, олуш ма ца хуьлу боху цо, аса шукр дира хьанехана цуьнгахь долуш долу Ӏилман. Яъни, أشكرك эр дац ахь хьанехага, цуьнгахь, масалан, Ӏилма дара аьлла. فكل حامد شاكر боху. ХӀора хастам беш верг, иза шукр деш верг ву хьуна. وليس كل شاكر حامدا. Амма хӀора шукр деш верг, иза хастам беш верг вац хьуна. وقيل, цхьаболчара аьлла: الحمد باللسان قولا. Алхьамда иза ахь маттани дош алар ду хьуна боху цо. والشكر, амма шукра, بالأركان فعلا, иза ахь хьайн дегӀан меженашца и фиӀл яр, и действие яр. То есть ахь шукр, хьоьгара шукр муха гучудолуш ду боху цо, ахь хьайн дегӀан меженашца цхьа Ӏамал яр, цхьа хӀума хьайн дегӀан меженашца иза гучудаккхар. قال الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: хастам бу АллахӀана шен кӀант лаьцна воцучу, шен кӀант лаьцна воцучу АллахӀана хастам бу хьуна. Иштта кхечу аятангахь боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: اعملوا آل داود شكرا. ХӀай Даудан тайпа, Ӏамал е аша АллахӀана шукар деш. АллахӀана шукар деш Ӏамал е аша аьлла. ХӀара ши аят цо хӀунда далош ду хӀокхахьа, догахьа, алхьамда, хастам бара, иза маттани ахь хьайн дош алар ду аьллачара, цара иштта шукра иза ахь хьайн дегӀан меженашца Ӏамал яр ду аьллачара, цара далилан далийна ши аят ду хӀара шиъ. قوله, АллахӀан дош, لله бохуш долу, اللام فيه للاستحقاق. Лам кхузахь долуш долу, дуьххьара долуш долу лама, и لله аьлла. Иза ахьа цхьана хьакъ дӀалуш, цхьана хьакъ дӀадалар гойтуш деана ду хьуна и элп боху цигахь. كما يقال الدار لزيد. Масалан, цхьаболчара ма-аллара, хӀусам Зайди ю. قوله رب العالمين الرحمن الرحيم аьлча, فالرب, Рабб, Дела боху ду-кх иза нохчийн маттахь, Дела. يكون بمعنى المالك. Шен карахь цхьа хӀума долуш волург вуй, цуьнан маьӀнагахь хуьлу хьуна иза боху, كما يقال لمالك الدار, шен хӀусам йолуш волу стаге ма-аллара, رب الدار, оцу хӀусамда, хӀусамда боху ду-кх иза. ويقال, иштта олу, رب الشيء إذا ملكه. Цхьана хӀуманна да ву иза, иза цуьнан куьйга кӀелахь хилалахь, иза цуьнан караеанехь, и цуьнан карахь ялахь, цхьана хӀуманна да ву иза олу. ويكون بمعنى التربية. Иштта цуьнан маьӀна хуьлу хьуна ат-тарбия, кхиор ду-кх иза, цхьаъ кхиор. ويكون بمعنى التربية والإصلاح. Иштта иза цуьнан маьӀна хуьлу хьуна цхьа хӀума кхиорра, иштта ал-ислахь, цхьа хӀума тодарра. ТӀаккха يقال: رب فلان الضيعة يربها إذا أتمها وأصلحها فهو. رب فلان الضيعة аьлча, дайӀа иза шен мах болуш йолу муьлхха, масалан, даьхни хуьлийла иза, я тӀаккха ахь лелош долу латта хуьлийла иза, хьан куьйга хьан долуш долу латта, я даьхни, шен мах болуш йолу, ша наха ларъеш йолу хӀума ю-кх иза. Оцу кепара хӀуманах дайӀа олу. رب فلان الضيعة аьлча, хьенехо шен и ларъеш йолу хӀума, иза тойира боху маьӀна долу цунна. Цунах и маца эр ду боху цу Ӏарбо маттахь? يربها، يربها хӀокхахь фиӀл мудариӀ хьаялош ву и رب бохучун. إذا أتمها وأصلحها فهو رب. Нагахь санна цо иза кхочушъяхь, цо иза тояхь, فهو رب, иза оцу хӀуманан да ву хьуна иза. مثل طب وبر. طب وبر бохучунах терра. طب боху гӀоли яр ду, وبر боху дика хилар. فالله تعالى مالك العالمين ومربيهم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша долу Ӏалам шен карахь дерг ву хьуна иза. ومربيهم, иштта уьш кхиош ву хьуна, ша долу Ӏалама, ша долу Ӏаламан рицкъ луш, ша долу Ӏаламаш кхиош верг ву хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ولا يقال للمخلوق, кхоьллина верг вуй, АллахӀ кхоьллинчуьнга олуш ца хуьлу хьуна, هو الرب معرفا. Ар-Рабб аьлла, алиф, лам царний муӀарраф олу цунах, калиматул муӀарраф ала мегар ду-кх, исмул муӀарраф ю-кх иза. Масалан, алиф, лам тӀедиллар царний, иштта олуш ца хуьлу хьуна Дала кхоьллинчун, хьенеха ар-Раббу ала йиш яц. إنما يقال, делахь муха олуш ду иза? رب كذا مضافا. Цхьана хӀуманна да ву иза аьлла, идафат еш, цунна и тӀевуьллуш, я и хӀума цуьнга юьллуш, иштта чохь олуш ду иза. لأن الألف واللام للتعميم. ХӀунда аьлча алиф, лам уьш шиъ للتعميم ду иза. Общий, ша долу хӀума чулоцуш, ша долу хӀума чулоцуш. وهو لا يملك الكل. Амма АллахӀ кхоьллина верг, цунна карахь, ша долу хӀума цунна карахь ма дац. Масалан, хьенех ву, цхьана хӀусам да хила йиш йолуш ву иза, я шайн доьзал да ву иза, шен карахь шайн доьзал бу цунна, я шен хӀусам ю цунна, я дуккха даьхни хилийта, хьо дуьнен тӀехь цхьа паччахьалкх цунна карахь ялахь, делахь ша долу хӀума цунна карахь дац. Цул тӀаьхьа والعالمين аьлча, жамӀ Ӏалам, Ӏаламин бохуш долу дош, Ӏалами, Ӏалам бохуш долу дешан жамӀ ду иза, لا واحد له من لفظه. Ша и Ӏалам бохуш долу и дош, ша долу хӀума чу ма лоцу цо, чулацам, ша дерг чулацам болуш хӀума ду иза. Шен лафзангахьа, единственное число дац хьуна цунна боху цо. واختلفوا في العالمين. И Ӏаламин бохуш долу дашангахьа, Ӏеламнаха юкъахьа хилаф хилла, قال ابن عباس бо, هم الجن والإنس. Ӏаламин юкъадохуш дерг иза. Ӏаламин хӀун ду боху цо? Уьш жинаш, адамаш ду боху. لأنهم مكلفون بالخطاب. ХӀунда аьлча адамаш, жинаш АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна, уьш царна даӀват дайтар царний мукаллафаш бу-кх уьш, яъни цаьргара шариӀатехьа мукаллаф, المكلف بالدعوة بالخطاب бохуш верг мила ву? Шена АллахӀан Ӏибадат де аьлла омар динарг ву-кх иза. ХӀокху дуьнен тӀехь, масалан, ша мел долу адам مكلف بالخطاب ду. Иштта ша мел долу жинна مكلف بالخطاب ду. Цундела адамаш юкъахьа, жинаш юкъахьа АллахӀан Ӏеса берш бу, АллахӀан муьтӀахь берш бу. قال الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, хӀокху аятангахьа лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: ليكون للعالمين نذيرا. Цунах Ӏаламашна хьехаме, дӀахьехадара хилийтархьама боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьехам болуш, шен хьехам хир болуш, и дӀахьехадар хилийтархьама. وقال قتادة ومجاهد والحسن, والحسن аьлча дукхахьолахьа Ал-Хьасанул Басри хуьлу вуьйцуш верг. Цара аьлла: هم جميع المخلوقات. Уьш ша мел долу махлукъаш ду. АллахӀ ша кхоьллина ду иза аьлла цара. قال الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла: قال فرعون وما رب العالمين؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما аьлла. ФирӀавно элира: «Ткъа Ӏаламийн Дела бохург хӀун ду?» аьлла, хаьттина хилла-кх цо. Мусас жоп делла цунна: И стигланина, тӀаккха оцу лаьттина, тӀаккха царна юкъахь мел долу хӀума, мел долчу хӀуманна Дела ву-кх иза аьлла, жоп делла цунна Мусас, Ӏалайхиссалам. Яъни кхузахьа Къатадас, МуджахӀидс, иштта Ал-Хьасанса, цара ша долу халкъ, АллахӀа ша долу халкъ ду иза аьлча, цуьнан далилан далош аят ду хӀара. ХӀокху аятангахьа, стигалахь мел дерг, латтана тӀехь мел дерг, оцу юккъахь ша мел долу хӀума, иза цунна вовшах волу Дела ву-кх иза аьлла. Роббул Ӏаламин аьлла. А ФирӀавна дуьхьара Роббул Ӏаламин аьлча, Ӏаламашийн Дела мила ву аьлла хаьттича, жоп делла ма дуй цунна иза Мусас иштта, Ӏалайхиссалам. Цул тӀаьхьа, فاشتقاقه من العلم والعلامة. Иза Ӏаламин бохуш долу дош мича тӀера хьадаьккхина ду боху цо? من العلم والعلامة. Ӏалама иза, цхьа знак эр ду-кх цунах оьрсийн маттахь, дохчийн маттахь дика муха эр ду ца хаьа суна. Знак ю-кх, муьлхха знакаха и Ӏалам олу, и Ӏалама олу. Оцунна оцу юкъара хьадаьккхина ду боху цо и дош Ӏаламин аьлла. سموا به لظهور أثر الصنعة فيهم. Иштта Ӏаламин аьлла цӀе тиллина цунна боху, хӀунда аьлча и АллахӀа кхоьллина долу и Ӏалам дуй, хӀокху Ӏаламангахьа, хьан гучудолуш ду, хьан гучуйолуш ю асарша уьш кхоьллина хилар. Уьш кхоьллина хиларна асарш цаьргахьа гучуйолун дера. قال أبو عبيدة боху: هم أربع أمم. Уьш ша диъ уммат ду хьуна боху. Диъ уммат ду хьуна аьлча, АллахӀа кхоьллина долчарех, диъ уммат бохург, цул тӀаьхьа шархь до цо, дуьххьалерга: الملائكة والإنس والجن والشياطين. Малайкаш ду уьш, адамаш ду уьш, жинаш а, шайтӀанаш а аьлла. ТӀаккха жинаш а, шайтӀанаш а кхузахь цо царна юкъахь къастам бар, валлаху аӀлам, вайна ма хаьара, жинаш а, уьш а, ша мел долу, уммат, жинний умма ду иза, амма шайтӀанаш а, уьш а оцу жинаш юкъара АллахӀан Ӏеса хуьлуш берш бу-кх уьш. ТӀаккха и шадерг مشتق من العلم ду боху цо. Ӏаламин аьлча, Абу Ӏубайдас, цул тӀаьхьа иза, оцу диъ умматах ду иза. Иштта и Ӏаламина مشتق من العلم، ولا يقال للبهائم عالم لأنها لا تعقل. ТӀаккха, кхузахь цо хӀун боху кхидӀа? БахаимашнаБахаимашна, бахаимаш уьш, вайна ма хаьара, дийнаташ ду-кх уьш, масалан, я акхаро ю-кх уьш. Оцу акхарошах Ӏалам эр дац хьуна, لأنها لا تعقل, хӀунда аьлча уьш ша хьекъал долуш йоцург дела. واختلفوا في مبلغهم. Мел и Ӏалам, мел доккха ду иза, мел ду иза, чулацам мел бу цунна бохучу хӀумангахьа, хилафло хилла Ӏеламнаха. قال سعيد بن المسيب боху: لله 1000 عالم, АллахӀана 1000 Ӏалам ду хьуна. 600 في البحر و400 في البر. ХӀорда чохьа 600 ду, тӀаккха аренна тӀехьа, яъни латтана тӀехьа, 400 ду аьлла. وقال مقاتل بن حيان боху: لله 80000 عالم. АллахӀан Ӏазза ва Джалла 8000 Ӏалам ду хьуна аьлла. 8000 Ӏалам ду аьлла цо. 40000 في البحر. ТӀаккха ثمانون, хӀан-хӀа, 80. 8000 Ӏалам ду хьуна аьлла цо, АллахӀан Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха 40000, 40000 хӀорда тӀехь ду, و40000 في البحر, иштта 40, аль-барр, иза латта ду-кх иза, екъо йолу меттиг ю-кх иза, муьлхха а латта ду-кх иза. وقال وهب боху: لله 18000 عالم. АллахӀан Ӏазза ва Джалла, 18000 Ӏалам ду хьуна боху. الدنيا عالم منها. Дуьне оцу 18000 Ӏаламаш ду цо аьллачарах, оцу юккъара цхьа Ӏалам ду хьуна иза боху цо. وما العمران في الخراب. ТӀаккха оцу арена тӀехьа йолуш йолу гӀишлонаш яц хьуна боху цо, إلا كفسطاط في الصحراء. Цхьана гӀамар аренехь, цхьана пустынехь, цхьа йина йолу жима гӀишло тайпа хӀума бен яц хьуна иза боху цо. Яъни хӀокху тӀаккха ша мел йолу оцу АллахӀан Ӏаламагахьа, ша мел йолу гӀишлонаша, Ӏумран аьлча гӀишлонаш ю-кх уьш. Уьш яц хьуна, Ӏумран фил хараб аьлча аренгахьа, уьш яц хьуна, ша оцу гӀамар аренашкахьа цхьа жима йина йолу хӀусам санна бен. То есть Аллахьан Ӏалам уьш мел доккха ду, дийца гӀерта чу иза вайна. Иза мел доккха ду хьуна аьлча, оцу Ӏаламашкахьа и мел йолу гӀишлонаш хьо хьажа волавелча, и догӀу оцу пустынехьа цхьа йина йолу цхьа жима гӀишло хилча муха хир яра, оцул бен кхин барам болуш хӀума дац хьуна боху цо оцу тӀехь йолуш йолу и гӀишлонаш. Ва къала КаӀб ал-Ахьбарс боху: «Ла яхьси Ӏададал Ӏаламина ахьадун иллаллахӀ». Ӏаламаший, церан мел уьш, и Ӏаламаш мел ду, цхьаммо уьш дагардина дац хьуна, я дагардалур дац хьуна, цхьаннен ца хаьа хьуна иза. ИллаллахӀ, АллахӀ воцчу. Къала АллахӀу ТаӀала, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «Ва ма яӀламу жунуда раббика илла хӀу». ТӀаккха хьан Делан эскара мел ду хууша цхьа а вац хьуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Къовлуху, цул тӀаьхьа «Малики йовмиддин» бохуш долу. «Малики йовмиддин» аьлча, къараа Ӏасимун вал Касаию ва Яъкъуб, вай дуьххьара дарсангахь элира кху тӀехьа, имам БагӀавис дуккха къирааташха тидам бо аьлла. Тайп-тайпана вай ма-аллара, сахьихь йолуш ю аьлла, 10 къираат ю. Оцу юкъара цхьаболу Ӏеламнаха хьаха беш, цара муха дешша и аят, кхечара муха дешша аьлла хьаха до цо уьш. ТӀаккха оцу къирааташкахьа церан, цара и дешар тайп-тайпана хилар бахьана долуш. ТӀаккха кхузахь боху цо, Ӏасимса, Касаис, иштта Яъкъубса, «Малики йовмиддин» бохуш долу дош цигахьа «Малики» аьлла, ша ма-дарра дӀадешша хьуна цо иза. Ва къараал ахарун, кхечара дешша «Малики» аьлла. Мим уза «Малики» аьлла. Къала къовмун, тӀаккха цхьаболчара аьлла: «МаӀнахума вахьидун», церан шинна маьӀна цхьаъ ду хьуна аьлла. «Малики йовмиддин» аьлчи, «Малики йовмиддин» аьлчи, церан шинна маьӀна цхьаъ ду хьуна аьлла цхьаболчара. Мисла фарихин ва фарихин аьлла санна. Масалан, цхьа говзал, шийгахь цхьа говзал ерг ву-кх иза. Иштта ва хьазирин ва хьазирин бохург санна. И ши дош а, церан сийгӀаташ тайп-тайпана елахь, маьӀна цхьаъ долуш санна, оцу кепара ду хьуна иза боху цо. Ва маӀнахума ар-Рабб. Церан шинна маьӀна, Малик я Малик аьлча, церан шинна маьӀна ар-Рабб аьлла долу, Дела аьлла маьӀна долу цуьнан. Юкъалу, иштта цхьаболчара аьлла, цхьаболчара олу, Раббуд-дари аьлча, ва маликуха. ХӀусам да аьлча, оцу хӀусам шен карахь ерг ву иза бохург ду иза. Ва къийла, цхьаболчара аьлла, ал-малику хӀувал милку. ТӀаккха ал-малику аьлча, ал-малику вал милку, малик, тӀаккха иза шен карахь хӀума дерг ву, вал милка, шен карахь йолуш йолу хӀума ю-кх иза. ХӀувал къадиру Ӏалал ихтираъ. Ла. Ал-малику вал малику ду хӀокху дерг. Ал-малик, иштта маликка, малик и шен карахь хӀума ерг ву, хӀокхунна шай, вай хӀинца, масалан, вай девзачу хӀуманна царна перевод йича, шен карахь хӀума йолчунах, шен карахь цхьа муьлхха хӀума долчунах малик олу, амма малик иза паччахь ву. ХӀува ал-къадиру Ӏала ихтираъил аӀяни минал Ӏадами илал вужуд. Къаьсттина хӀокху аятангахь дерг ду хӀокху дуьйцург. Ал-малики аьлчи, ал-малики аьлчи, хӀува иза мила ву? Ша ницкъ кхочуш верг ву иза, Ӏала ихтираъил аӀяни, муьлхха хӀума кхолла, ал-аӀян, хӀумаш ю-кх уьш. Цхьа муьлхха хӀума ю-кх иза. Иза ахь, я, масалан, муьлхха дегӀ ду-кх иза. Иза и кхолла ницкъ кхочуш верг ву хьуна иза, минал Ӏадами, хилла йоцчу. И цӀа хилла йоцчу. Иза кхолла ницкъ кхочуш верг ву иза, илал вужуди, иза хиларе, ва ла якъдиру Ӏалайхи ахьадун гӀайруллахӀ. АллахӀ воцург оцу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш цхьа а вац хьуна аьлла. ТӀаккха ихтираъ бохуш долу дош къаьсттина, масалан, вайн ма хаъара, халакъа аьлла маьӀна долу, цхьа хӀума кхоьллина аьлла. Ихтараъа аьлла маьӀна долу. Ихтираъун ав ихтараъа бохуш дерг, цӀа хилла йоцучу хӀума кхоллара, эцунах ихтираъ олу. Къала Абу Ӏубайдас боху, Маликун аджмаъу ва авсаъу. Маликун алара, иза тӀех дукха чулацам болуша, тӀех чӀогӀа шорта, шен маьӀна долуш ду хьуна иза баха. Лианнаху юкъалу, хӀунда аьлча олуш ду, цхьаболчара олу, маликул Ӏабди ва тӀайри ва давабби, тӀаккха лайяна эла ду кхузахь. Лайян эла, я да, я лайян да. Шен карахь лай верг ву-кх иза. Я, масалан, хьозарчий шайн карахь дерг ву-кх иза. Я, масалан, ваддавабби аьлча, уьш дийначу ду-кх уьш, муьлхха, домашний животные, шайн къаьстина леладо-кх иза. Иза ша йолчунах, и хӀума шегахь йолчунах маликун олу. Ва ла юкъалу, цунах ца олу хьуна, малику хазихил ашъя, хӀокху хӀуманашна паччахь ца олу хьуна церах, боху цо. Ва лианнаху ла якуну маликан ли шайин илла ва хӀува ямликуху, хӀунда аьлча иза хир ма вац, шен цхьа хӀума шен карахь йолуша, илла хӀува ямликуху, иза цуьнан карахь хилчий бен. Ва къад якуну малика шайъа, иштта иза хила йиш йолуш ву хьуна, шен карахь цхьа хӀума йолуша, шен цхьа хӀума караеана, шен куьг кӀелахь хӀума еана, ва ла ямликуху, и шен караеана хӀума йолушехьа, цуьнан карахь хӀумма а доцуш. ТӀаккха иза, хӀокху меттехь цхьа тидам бийр бу вай, делахь цкъа чекхдоккху вай, цул тӀаьхьа бийр бу вай и тидам, долуш долу къамел. Къала къовмун, тӀаккха, ва къала къовмун, цхьаболчара аьлла, маликун авла аьлла. Малик алара, паччахь алара, иза тӀех чӀогӀа, уггар чӀогӀа ваха дерг ду хьуна иза аьлла. Лианна кулла маликин маликун, хӀунда аьлча хӀора паччахьа шен карахь хӀума дерг ву иза, цхьана хӀуманна да ву иза. Ва лайса куллу маликин маликан. Амма шен карахь хӀума ерг, иза даиман паччахь хуьлуш вац хьуна, боху цо. ТӀаккха цуьнан, оха маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, ша нийсох дерг, вай хӀара къамел чекхдоккхур ду, муха дичи, чӀогӀа дерг хӀун ду? Малик алара, оцу аятангахь малик алар, я муьлхха, яъни Ӏарбо маттахь цхьана малик алар, паччахь аьлла маьӀна долу цунах, цуьнан ма-дарра маьӀна даккха. Иза цуьнан маьӀна чӀогӀа ваха бу, чулацам чӀогӀа ваха ду цуьнан. ХӀунда аьлча, масалан, вай масал далийча, ша и малик бохуш долу дош иштта, Ӏала сигӀатил мубалагӀа ду иза. Шен маьӀна уггар чӀогӀдеш, дош ду и Ӏарбо маттахь. Иштта масал вай далийча, дуьненан хӀуманца вай масал далийча, валиллахил масалул аӀла, Аллахьана уггар лакхара масал ду. Масалан, бер, шен да-нана делла дисина бер хуьлу-кх, цара оцу дас-нанас шайн дуккха бахам битина. Делахь а и берана цуьнан шен опекун хуьлу, цуьнан дола деш а, цуьнан гергара стаг хуьлу. И цуьнан даьхни, цуьнан оццул дукха даьхни доллушехь, иза, и цуьнан даьхни хиларца иза маликул мал хуьлу и. Оцу шен даьхнина, шен даьхни карахь долуш хуьлу иза. Валакин ла ямликуху, делахь а иза оцуьнгахь, шена ма-лаьара, цо иза, и дай йиш ма яц, иза шена лаьарг дан йиш йолуш ца хуьлу иза, и бер, масалан, доккха хиллалц. ТӀаккха, оцу пхийттангара и бер даллалц, шена лаьарг, шена лаьачу агӀора, цунах шена езарг оьцуш, шена лаьарг дан йиш йолуш ца хуьлу иза. Цундела оцо гойту, шен карахь хӀума ерг, иза даимана паччахь санна хуьлуш вац иза. Амма паччахьа, я, масалан, ша шайн куьйга кӀелахь долуш долу хӀуманна, шена лаьачу агӀор дӀадерзо йиш верг, иза даиман малик хуьлуш ву, хӀунда аьлча цуьнан карахь иза долун дела. Цул тӀаьхьа Куллу маликин маликан. ТӀаккха, «Ва лианнаху авфакъу ли саирил Къуръан», боху цо. ХӀунда аьлча ша и малик, наӀам, и малик алара, иза, Къуръан тӀехь даьхкина долу кхечу аяташца цхьаьна дукхах а догӀуш ду хьуна иза, боху цо, малик алара. ХӀинца вай яра малик, малик, малики йовмиддин ала олуш ду, я малики йовмиддин олуш ду. Олуш ду аьлча нийса хир дац, цигахь Ӏеламнеха и къирааташ тайп-тайпана хилар хьахдира вай. Делахь а цигахь чӀогӀа дерг муьлхарг ду дуьйцуш ду вай. ТӀаккха и малики йовмиддин алар иштта тӀаьхьара цо аьллачунах хӀун дара, иза чӀогӀа ду аьлла хьахийра. Иза Къуръан чохь даьхкина долу кхечу аяташна цара гойтан дера, царна иза догӀуш долу дела. «Ва лианнаху авфакъу ли саирил Къуръан», элира цо, хӀунда аьлча иза малики йовмиддин алара, авфакъу, иза, чӀогӀа ваха догӀуш ду ли саирил Къуръан, диса Къуръан чохь даьхкина долу кхечу аяташца цхьаьна, мисла къовлихи таӀала, тӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, «ФатаӀала Аллахул маликул хьакъ», аьлла. «ФатаӀала Аллахул маликул хьакъ». АллахӀ уггаре а лекханиг ву, бакъ паччахь ша волу. оцу аятангахьа ал-Маликул Хьакъ аьлла деана хӀокхахь. Иштта кхечу аятангахьа деана ал-Маликул Къуддус аьлла. Ал-Маликул Къуддус аьлча, паччахь волуш, сийлахьниг ву и АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ва къала Муджахид боху, Муджахид табиӀиншех хилла ву-кх иза, вай хьалхо хьаха ма-дарра, муфассир хилла волуш. Ад-динул хьисаб аьлла маьӀна даьккхина цо. Ад-дин, Малики йовмид-дин аьлча, цуьнан маьӀна хӀун ду боху цо? Ад-дину, яъни, Малики йовмид-дин аьлча, и дин бохуш долу дош, иза ал-хьисаб ду хьуна боху. Ад-дину ал-хьисабу, хьесап дийр долуш долу хан ю-кх иза. Къала Аллаху ТаӀала, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «Залика ад-динул къаййим», аьлла. Яъни, и бакъ дин ду хьуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай ал-хьисабу ал-мустакъиму. ТӀаккха бакъ долу хьесап ду хьуна иза аьлла. Ва маликин нас аьлла кхечу суратехь, суратун Нас чохь ма-дарра, маликин нас аьлла деана-кх, адамийн паччахьера аьлла. Со ларло аьлла, бусалба стаг ша ларло, иштта, адамийн паччахь царний ларло ша аьлла. Цуьнгара АллахӀигара гӀо лоьхуш. Къала Ибну Ӏаббас ва Мукъатилун ва Суддий. ХӀокхара Ибну Ӏаббас, Мукъатил, Суддийс боху, Малику йовмид-дин аьлча, къади йовмал хьисаб. Къади йовмил хьисаб. Иза хьесап дийр долчу денахьа, суьдхо хир волуш ву иза бохург ду. Къади аьлча, къеда хир волуш ву иза, хьесап дийр долчу денахь. Ва къала Къатадас боху: «Ад-дину ал-джаза». Ад-дин иза бекхам бар бохург ду хьуна. Ва якъаӀу Ӏалал джазаи фил хайри ва шарри джамиӀан. ТӀаккха ша и джазаа бекхам бара, иза хуьлуш ду хьуна диканехь а, вонехь а. Ав, ва якъаӀу Ӏалал джазаи аьлча, цо бекхам бийр бу фил хайри ва шарри джамиӀан. Дикангахь а, вонангахь а. Дика хӀума динчунна, цунна диканца бекхам бийр бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Вон хӀума шегара динчунна, цунна вочу хӀуманца, яъни цунна хьакъ долуша, цунна бекхам бийр бу. Юкъалу: «Кама тадину тудан». Иштта олуш ма-хиллара, ахьа динчунца бекхам хир бу хьуна аьлла. Къала Мухьаммад ибн КаӀб ал-Къуразис боху: «Малику йовмин» аьлча, «Малику йовмин ла янфаӀу фихӀи илла ад-дин». ТӀаккха оцу «Малику йовмин» бохург кхузахьа, яъни АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу денахьа паччахь хир ву аьлча, «ла янфаӀу фихӀи илла ад-дин», оцу денахьа, къемат денахьа, пайда бийр бац хьуна адаманна, цуьнгахь дин хилчий бен. Шен динца бен ма, оцу ислам динца веанчунна бен ма, оцу денахь цунна пайда хир бац хьуна боху цо. Ва къала Яман ибн Рабабас боху: «Ад-дину ал-къахӀру», аьлла. Ад-дину, дин бохуш долу дош, ал-къахӀру аьлла маьӀна ду хьуна боху цунна. Ал-къахӀр аьлча иза цхьаъ нуьцкъаша шена муьтӀахь веш верг ву-кх иза. Я шен нуьцкъаша шена цхьаъ муьтӀахь варра, цунах ал-къахӀр олу. Юкъалу: «ДинтухӀу фадана». Масалан, иштта олуш ма-хиллара, «динтухӀу», тӀаккха аса иза нуьцкъаша сайн муьтӀахь вира, тӀаккха иза суна муьтӀахь хилар аьлла. Ай къахӀартухӀу фазалла. Аса иза цунна, тӀаккха юху, къахӀартухӀу, аса цунна нуьцкъаха сайн муьтӀахь вира, фазалла, иза тӀаккха суна муьтӀахь хилира иза. Иза кӀелвеара тӀаккха аьлла. Ва къийла, иштта цхьаболчара аьлла: «Ад-дину ат-тӀаӀа», ад-дин бохуш дерг иза, ат-тӀаӀату, иза дукха муьтӀахь хилар бохург ду-кх иза. Ай йовму ат-тӀаӀа аьлча муха хир дара? МуьтӀахь хир волуш ден, оцу денахьа муьтӀахь хир волуш. МуьтӀахь хиларан де. Ва иннама хасса йовмад-дин биз-зикр маӀа кавнихӀи маликан лил-айями куллихӀа. ТӀаккха иштта йовмуд-дин аьлла хьакъастийна хьуна хьахдарца АллахӀ Ӏазза ва Джалла, маӀа кавнихӀа маликан лил-айями куллихӀа. Ша и волушшехьа, АллахӀ ша волушшехьа, ша мел долу деношан паччахь ша волушшехь, уьш шен карахь долушшехь, и ша мел долу денош. لأن الأملاك يومئذ زائلة. ХӀунда аьлча оцу денахьа ша мел хилла болу паччахьаша, ша мел долуш долу паччахьаллаш ду-кх уьш, цхьана куьйга кӀелахь хилла долу хӀуманаша, уьш дӀадевр долуш ду хьуна, فلا ملك ولا أمر إلا له. Оцу денахьа я цхьанний паччахьалла хир дац хьуна, я цхьанний шен омар дан йиш йолуш, яъни шен цхьанний шен куьйга кӀелахь хӀума хир дац хьуна, إلا له, АллахӀ воцчунна бен. قال الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: الملك يومئذ الحق للرحمن. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахь боху, оцу денахьа, цу денахьа бакъ паччахьалла къинхетамечуьнгахь хир ду хьуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. وقال, иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь боху, цул тӀаьхьа хьахоша, وقال: لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. АллахӀа эр ду-кх, тахана хьенан ду паччахьалла аьлла. Паччахьалла тахана хьенан ду аьлла. Доллучунна ницкъ кхочуш волчу цхьанна бен воцучу АллахӀан ду-кх иза шадерг. وقال, иштта кхечу аятангахь боху: والأمر يومئذ لله. Ткъа дерриге а Ӏедал АллахӀан хир ду цу денахь боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа, وقرأ أبو عمرو, Абу Ӏамрс дешна хьуна, الرحيم ملك аьлла. الرحيم ملك аьлла, тӀаккха хӀинца вай юха доьшур дора аят. بإدغام الميم في الميم. الرحيم ملك аьлла. الرحيم ملك аьлла. Вай дӀадоьдучу хенахьа, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين, я ملك يوم الدين аьлла доьшу, тӀаккха ша Абу Ӏамрса цигахь идгӀам йина, шина миман юккъахь. الرحيم ملك аьлла. وكذلك يدغم كل حرفين من جنس واحد. Хьажалаш, хӀара хӀокхахь хӀинца и къирааташха йолуш цхьайолу правилаш хьеха волуш вара. Иштта боху цо. ХӀора цхьатера долуш долу ши элп, яъни من حرفين муха боху цо, وكذلك يدغم كل حرفين من جنس واحد, тера долуш долу ши элп, эцара шина идгӀам йо хьуна, أو مخرج واحد, я цхьана махраджера арадолуш долу ши элп, цара шина а идгӀам йо хьуна. ТӀаккха, أو قريبي المخرج, я и ши махраж, юх-юххехь йолуш йолу ши махраджера арадолуш долу ши элп хуьлийла уьш. Царна а идгӀам еш ю хьуна цо, Абу Ӏамрс. سواء كان الحرف ساكنا أو متحركا. Бен дац цунна и хьарк, и элп хиллехьа, ша дуьххьалерг, масалан, сукун йолуш, важа а мутахьаррик хиллехь. Яъни уьш мутахьаррик хиллехь, сакин хиллехьа а бен доцуша, цо цигахьа идгӀам еш ю хьуна боху. Масалан, масал, кхечу аятагара масал далийча, «والعاديات ضبحا», Къуръан чу аят ду-кх. ТӀаккха, и Абу Ӏамрс и «والعاديات ضبحا» муха дешна, «والعاديات ضبحا» аьлла дешна цо. То есть, яъни, и та, цунна идгӀам еш дод чу. «والعاديات ضبحا» аьлла. Иштта идгӀам еш и къираат ю иза. ХӀара вайн чӀогӀа, цхьа коьрта Ӏалашо йолуш хӀума дац, делахь а вай и тафсир доьшуш хилар бахьана долуша, кхунна маьӀна дӀахьовсур ду вай. ТӀаккха, إلا أن يكون الحرف الأول مشددا أو منونا أو منقوصا أو مفتوحا أو تاء الخطاب قبله ساكن. Хьажал. Исключение хӀун ю кхузахь? إلا أن يكون, иза нагахь санна ца хилахьа, الحرف الأول, дуьххьара долуш долу хьарфа, дуьххьара долуш долу элпа, مشددا, шена ташдид тоьхна иза ца хилахь. Шена ташдид тоьхна хилахьа, цигахь цо идгӀам йийр яц бохург ду цунна иза. أو منونا, я танвин тоьхна иза дацахь. أو منقوصا, манкъус иза алиф, вав, я ду-кх тӀаьхьара деана долу. والضحى, масалан, ма-хиллара, тӀехь деана я ду-кх цигахь. أو مفتوح, фатхьа тоьхна иза дацахь. أو تاء الخطاب, я تاء الخطاب яцахь. أنت، أنت, оцу кепара долуш долу, и дамир еана яцахь цигахь. أو تاء الخطاب قبله, цул хьалха, ساكن من غير المثلين. Яъни тӀаккха مفتوحا أو تاء الخطاب قبله ساكن من غير المثلين. أو مفتوحا أو تاء الخطاب قبله ساكن من غير مثلين. Аьлча, والله أعلم, цу меттахь билгал деза, من غير مثلين боху хӀун дара те. فإنه لا يدغمها. Яъни, على كل حال, таул хитаб деача, иштта цул хьалха долуш долу, и дуьххьарлера элп ду-кх иза. Цунна ташдид ялахь, цунна танвин ялахь, иза манкъус далахь цигахь долуш долу элп, манкъус хилахь, алиф, вав, я, я, яъни далахь, тӀаккха юху, масала, والضحى, аьлла, иштта, шен тӀехьа долуш долу манкъус, оцу кепаре манкъус далахь, тӀаккха шен маьӀнангахь сукун юкъа тӀехь ега. Я иза фатхьа тоьхна далахь, я таул хитаб цигахь далахь, قبله ساكن. Цул хьалха шен сукун тоьхна хилла йолуш, иштта чохь цигахь идгӀам дийр дац боху цо. وإدغام المتحرك يكون في الإدغام الكبير. Амма идгӀамул мутахьаррик, идгӀамул мутахьаррика, иза маца хир ду? في إدغام الكبير, йоккха йолуш йолу идгӀамангахь хир ду иза. Цул тӀаьхьа وافقه حمزة في إدغام المتحرك في قوله. Мела еш, та чекхдовла хьовса вай кхузахь вайн, информация яц цара, и къирааташ. Цул тӀаьхьа Хьамзаса, Хьамза иза сахьибул къираа, къираатех волуш волу цхьа некъа да ву-кх иза. Цо и Хьамза цунна царний, цхьатера цунна нени тӀехь ву хьуна иза боху цо. في إدغام المتحرك في قوله, цо мутахьаррика деана долу элпа, масалан, догахь ма-хиллара, ар-Рахьими, мим, мутахьаррик ду-кх. Иштта цунна идгӀам еш хилар тӀехь, في قوله, тӀаккха Аллахьи дашангахьа, яъни хӀара цхьа меттиг ю боху ду цунна, цо, цигахьа, цунца мувафакъа цо йина. Хьамзаса, Абу Ӏамра царна мувафакъа йина меттигашаха, цхьайолу меттигаш хьахош вара кхузахь хӀинца. ТӀаккха баййат таифу, таифа аьллачохьа, хӀокху меттахь идгӀам йина цо боху цо. Баййат таифа аьлла. Баййата, баййата таифа аьлла дӀадоьшур дара-кх вай иза. Амма Хьамзас, хӀоцунаха Абу Ӏамра царний, цунна царний цхьаьна догӀуш, цо идгӀам йина кхузахь. Баййат таифа аьлла. Иштта вассаффати саффа долчохьа, вассаффа саффа аьлла. Вассаффат саффа аьлла. ИдгӀам йина цигахь. Иштта фаззаджира заджра, фатталия зикра аьлла. Яъни иштта чохь, идгӀам йина-кх цо цигахь. ТӀаккха кхечу аятангахьа, ваззария зарва аьлла. أدغم التاء فيما بعدها من الحروف. Эцу меттахь боху цо. Цо и таан идгӀам йина хьуна, فيما بعدها من الحروف, цунна тӀаьхьа догӀуш долу элпаш чу. وافقه الكسائي. Иштта Кисаис цунна царна цунна мувафакъа йина хьуна, тӀаккха وحمزة في إدغام الصغير. Жима йолуш йолу идгӀаму сагӀирангахьа цо мувафакъа хилла цунна царна. وهو إدغام الساكن في المتحرك. Иза идгӀаму сагӀир иза хӀун ю? إدغام الساكن في المتحرك. Масалан, шен сукун, тӀаьхьаре сукун кхетта долу элпа, иза цунна идгӀам еш, цунна тӀаьхьа догӀуш долу элпан, мутахьаррик долуш долу, шен тӀе хьарк тоьхна долу элпанна, цунна идгӀам еш. ТӀаккха, إلا في الراء عند اللام. Ро, ламан хьалха, ро деанчу хенахь доцчохь боху цо цигахь. Я, кхузахь тӀаккха юху правилаш юьйцу хӀара. والدال عند الجيم. Иштта джиман хьалха дал деанчохь доцчохь, وكذلك لا يدغم حمزة، لا، وكذلك لا يدغم حمزة وبرواية خلاد وخلف. Иштта, ша оцу Халлади, Халафи церан риваят царна. Масалан, оцу дайш буй, церан тайп-тайпана, Ӏеламнахагара хьаеана къирааташ хуьлу, некъаш хуьлу церан. رواية عن فلان ورواية عن فلان аьлла. Масалан, хӀора къираатехь иштта шиъ риваят хуьлуш ю. ТӀаккха оцунна царна вайна кхин хӀун билгал долу, ша уьш 10 къираат бен яцахьа, цигахь и Къуръан дешарна 30 кепара дешар хуьлу цигахь. ХӀунда аьлча оцу хӀора къираат юкъахьа шиъ риваят хуьлуш йолу дела. Цул тӀаьхьа, والدال عند السين والصاد والزاي، ولا إدغام لسائر القراء إلا في أحرف معدودة. ТӀаккха кхин бисина болу къурраъши, хӀорш боцуш болу кхин бисина болу къурраъши, цара идгӀам еш яц хьуна, إلا في أحرف المعدودة. Цхьадолу элпашкахь бен. وقوله إياك نعبد бохуш долу дош, ийя бохуш дерг كلمة ضمير, иза дамиранна дош ду хьуна иза, خصت بالإضافة إلى المضمر. Шайна и дамир тӀетухуш долу дашшана, цунна и тӀетохар царний хьакъастийна. ويستعمل مقدما على الفعل. Оцу фиӀланна хьалха лелош ду хьуна иза. إياك аьлла, масалан, ийя бохуш долу дош, ахь иза идафат деш, цунна иза, как дамир, дамирана хьалха лелош хилча, фиӀлан хьалха хила дезаш ду и. فيقال إياك أعني. إياك أعني боху, хьо цхьаъ бен вацара хьуна, суна лууш верг боху ду иза. وإياك أسأل, хьоьга цхьаьнга бен ас ца хоьтту хьуна. ولا يستعمل مؤخرا إلا منفصلا. ТӀаккха фиӀланна тӀаьхьа догӀур дац хьуна ийя бохуш долу. И дош фиӀлан тӀаьхьа догӀур дац, иза царна юккъахь фасл йина бен, уьш юкъахь дӀасакъастийна бен ма кхечу дешцани. فيقال, масалан, фиӀлан тӀаьхьа далош хилча муха хир дара иза? ما عنيت إلا إياك аьлла. Суна лууш верг вацара хьуна, хьо бен аьлла. Иза юккъахь фиӀл хьалха ялийна цо цигахь, тӀаккха ийя бохуш долу дош, цунна царний догӀуш хилийтархьама, амма юккъе илла диллина цо иза. Хьарфул истисна йиллина цо цига юкъахь. Илла аьлла, ما عنيت إلا إياك аьлла. قوله نعبد бохуш дерг, أي نوحدك ونطيعك خاضعين. Я АллахӀ, тхо хьо цхьаъ веш ду тхо. Хьуна муьтӀахь ду тхо, хьуна эсала хилла долуш, яъни хьуна вахьтаьӀна долуш, муьтӀахь хилла долуш, خاضعين аьлча. والعبادة الطاعة مع التذلل والخضوع. والعبادة الطاعة مع التذلل والخضوع. Ӏибадат иза АллахӀан муьтӀахь хилар ду, цунна вахьтаьӀна волуш, тӀаккха цунна муьтӀахь хилла волуш. وسمي العبد عبدا لذلته وانقياده. Лайнах лай олу, иза вахьтаьӀна хуьлуш волу дела, иза муьтӀахь хилла волу дела. يقال طريق معبد. Иштта олуш хуьлу хьуна, طريق معبد олу хьуна, أي مذلل аьлла, вахьтаьӀна некъ бу хьуна аьлла. قوله, иштта АллахӀан дош, وإياك نستعين аьлча, نطلب منك المعونة على عبادتك وعلى جميع أمورنا. Я АллахӀ, نطلب منك المعونة, хьоьгара гӀо лоьху оха, я АллахӀ, хьоьгара гӀо лоьху оха, хьуна Ӏибадат даргахьа, иштта тхан ша мел долу белхашкахьа, яъни хьо реза волу, мел волуш волу тхан белхашкахьа, тхуна гӀо де аьлла, хьоьгара доьху оха, я АллахӀ. فإن قيل, нагахь санна цхьамма алахьа, لم قدم ذكر العبادة على الاستعانة والاستعاذة تكون قبل العبادة. АхӀа. فإن قيل لم قدم ذكر العبادة على الاستعانة аьлча, тӀаккха Ӏибадат хьахдар, иза оцу истиӀанатала, истиӀанат гӀо лехар ду-кх иза, АллахӀагара гӀо лахар. Оцул хьалха хӀунда даьккхина аьлча, والاستعانة تكون قبل العبادة. ТӀаккха и истиӀанат-м Ӏибадатал хьалха хуьлуш ма хуьлу иза, баха цо. ИстиӀанат, цхьана хӀуманга ахьа, хьо, масалан, марханаш кхаба гӀерташ ву-кх, ахьа и марханаш кхаба волавалли, АллахӀе гӀо доьху хьайна оцу цӀахь, хьо чӀагӀве аьлла. ТӀаккха цо баха кхузахь, хӀокху меттехь, хӀокху аятангахьа, иза и Ӏибадат хьалха хӀунда даьккхина истиӀанатла, хотя и истиӀанат, гӀо лехар, Ӏибадат далле ма хуьлу иза, баха цо. قيل, тӀаккха цунга жоп лур ду: هذا يلزم من يجعل الاستطاعة قبل الفعل. ХӀара хьан тӀедожош, хӀара тӀедожош ду хьуна, من يجعل الاستطاعة, ша цхьана хӀумангахь ницкъ кхачар дуй, иза тӀедожош волчу قبل الفعل, ахь цхьа действие елли, ахь цхьа хӀума далли. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀун боху цо? ونحن بحمد الله, амма вай а, АллахӀан хастам бу, نجعل التوفيق والاستعانة مع الفعل. Вай а тавфикъ, вайн АллахӀа тавфикъ далар, иштта гӀо лахар оцу вай деш йолу оцу фиӀлаца, оцу действица, цунна цхьаьний еш ю хьуна, цунна цхьаьний лелош ю хьуна иза вай. فلا فرق بين التقديم والتأخير. Цундела иштта чохь цхьа разница яц хьуна, тӀаккха ахь хьалха даккхаргахь а и дош, тӀаьхьа даттаргахь. ويقال, иштта олу: الاستعانة نوع تعبد. ИстиӀанат, иза Ӏибадат дарах цунах цхьа дакъа ду, فكأنه ذكر جملة العبادة, цо хьахийна долу санна хуьлу хьуна иза, Ӏибадат даран жумлат, Ӏибадат даран и предложени, أولا, дуьххьара, ثم ذكر ما هو من تفاصيلها, цул тӀаьхьа хьахийна оцунах лууш йолу цунна тафасилаш, цунна подробностца цул тӀаьхьа хьахийна хьуна боху цо. Иштта цунах тера хӀума боху. قوله, иштта АллахӀан дош, اهدنا الصراط المستقيم аьлча, اهدنا أرشدنا, اهدنا, ахь тхо тӀе нисде ахь, ахь тхо нийсонан тӀе даха ахь. وقال علي وأبي بن كعب, Ӏалис, Убай ибн КаӀбас аьлла, ثبتنا аьлла, яъни тхо чӀагӀде ахь. اهدنا الصراط المستقيم аьлча, ثبتنا الصراط المستقيم, оцу нийса хила болу некъ тӀехь чӀагӀде ахь тхо аьлла. كما يقال للقائم, лаьтташ волу стаге олуш ма-хиллара, قم حتى أعود إليك. ТӀаккха, أي دم على ما أنت. Хьо хьалагӀатта, حتى أعود إليك, со хьоьга верзалц. قم حتى أعود إليك، أي دم على ما أنت عليه боху санна ду боху иза. Хьо волчу хьолехь латталахьний аьлла. Цул тӀаьхьа, وهذا الدعاء من المؤمنين مع كونهم على الهداية بمعنى التثبيت. ХӀара доӀа ийман диллина болу нахигара хӀара доӀа ду хьуна, مع كونهم, уьш боллушехь, على الهداية, нийсонан тӀехь, بمعنى التثبيت, чӀагӀбе аьлла маьӀна долуш. Шаьш чӀагӀбе аьлла маьӀна ду хьуна боху. Ийман диллина болчу наха اهدنا الصراط المستقيم аьлча, то есть ийман диллина болу наха уьш нийса некъ тӀехь бу, тӀаккха цара и доӀа деш хилча, и аят доьшуш хилча, шаьш нийсонан тӀехь, яъни оцу ийман чохь чӀагӀде ахь, я АллахӀ, бохург хуьлу иза. وبمعنى طلب المزيد الهداية. Иштта цуьнан маьӀна хуьлу хьуна, ахьа и нийса некъангахь хьо кхин сов ваккхар доьхуш. لأن الألطاف, хӀунда аьлча ша алтӀаф бохуш дерг, иза жамӀ, лутф бохуш дерг, дешан жамӀ ду-кх иза. Иза тавфикъ боху маьӀна долу цуьнан цигахь. Кхузахь цуьнан тавфикъ, АллахӀа хьуна тавфикъ далар, я хьо АллахӀа, масалан, оцу нийсонан тӀехь ларвар, тӀехь чӀагӀвар, хьуна тавфикъ далар, и цунах алтӀаф олу. لأن الألطاف والهدايات, хӀунда аьлча и тавфикъаш, иштта и нийса хила болу и нийсонаш, من الله تعالى, АллахӀигара ю уьш, لا تتناهى, тӀаккха уьш кхачаме хуьлуш яц хьуна, على مذهب أهل السنة, ахӀлу сунна Ӏакъидатангахь. ТӀаккха вара ийман вопросан дилчий вай Ӏакъидатангахь ду, масалан, сан ийман кхочуш хилла ала бакъо яц цхьанний стага. Цхьанний ала йиш йолуш хӀума дац иза. Иза мурджиичигара деана, мурджиичи цаьргара, церан Ӏакъидат ю иза. Цара, хьатта церан мурджиичи цхьаберш хилла, шайн ийман Джабраил малике санна ийман ду бохуш берш хилла, вал-Ӏиязу биллахӀ. ТӀаккха цунна Ӏилманчаш наха, масалан, церах ву Хьарб ИсмаӀил Кирмани, са шен сунна жайна чу хьакхдо, ша кхоччуш ийман диллина ву бохуш, иза тилар чохь хилара, иштта доцца дийша, иштта хьахош Ӏеламчу нахагара деана. ХӀунда аьлча ша ийман, кхоччуш ийман шегахь ду алара, иза мурджиити хӀума ду иза. Делахь а вай ийман даиман чӀагӀдеш хила дийш ду вай, вай ийман, тӀаккха АллахӀе доьхуш хила дийш ду вай ийман чӀагӀде аьлла. Ас-сирата аьлча, сих чекхдоккху, ду хьецало вай. Ас-сирата аьлча, Ва сирату биссин, ша сирата хӀокху аятагахьа сод царна деана-кх иза. Амма ша син царна сират аьлча, раваху Увайсун Ӏан Яъкъубигара дийцина, деана, далийна цо иза, ва хӀувал аслу, иза асл ю хьуна боху. Яъни Увайс, Яъкъуб Увайс, яъни къираат тӀехь, син царна аьлла деана, иза асл ю боху. Ша аслангахьа долуш долу дош син царна ду. Суммия сиратан, сират аьлла цунна цӀе яьккхина хьуна, лианнаху, тӀаккха, мишта ду? Лианнаху юсарриту ас-сабилата. ХӀунда аьлча цо, тӀаккха, оцу некъа тӀехь дӀабоьдуш берш, ша дӀавоьдуш волу стага оцу некъа тӀехула дӀа чекхвоккхун дера, дӀавуьгун дера. Ва якърау, тӀаккха, яъни оцу некъа тӀе ваьлла волу стага, цо оцу некъа тӀехула дӀакхачош волу дера, цундела цунах сират аьлла хьуна боху цо. Ва якърау би зай аьлла деш, зай царна дешаш бу иза. Зират аьлла. Иза къираат ю иза. Тахана, масалан, вайн цхьа маьждиг чохь «Зираталлазина» бохуш доьшуш хилча, тамаш бийр бара-кх вай, и ца хуучо. Делахь а къираат ю иштта деана. ТӀаккха ва къараа Хьамза деша би ишмами зай. Ша и заяна цуьнан ишмам яр царна, и муха эр дона, сод да, зая иштта жимма эдар санна, сирота аьлла, сирота аьлла санна, иштта деша тӀаккха Хьамзас. Ва куллуха лугатун сахьиха. И ша дерш а, масалан, ахьа сирота алар, син царна, сод царна сирота алар, зирота алар, я зирота алара, уьш а сахьихь йолуш лугӀаташ ю хьуна боху уьш. Нийса еана сахьихь йолуш лугӀаташ ю уьш. Маттан, Ӏарбо маттахь нийса маьӀна ду уьш дерг. Вал ихтияру ас-сод, делахь хьакъастош дерг, вай хьакъастош дерг, имам БагӀавис ша хьакъастош дерг хӀун ду боху? Иза ас-сод ду иза. Ӏинда аксарил къурра. Ал-ихтияру, хьахаржийнарг, хьакъаьстинарг, иза ас-сод ду иза Ӏинда аксарил къурраи ли мувафакъатил мусхьафи. Ша мусхьаф царна, мусхьаф чу хьан сод ма дуй деана. И цуьнан царна догӀуш долу дера, цуьнан царна цигахь ал-мувафакъа йолу дера, сод ду хьакъастийнарг дукхох болчара. Вассиратал мустакъим аьлча, къала Ибну Ӏаббас боху ва Джабирс иштта, радияллаху Ӏанхума, хӀувал ислам аьлла. Ас-сиратал мустакъим. Нийса хила болу, тӀаккха хьахийча, иза ал-ислам, ислам дин ду. Ва хӀува къавлу Мукъатили, Мукъатила иза муфассир хилла ву иза. Цуьнан, цо аьлла, цуьнан мнение хилла иза. Ва къала Ибну МасӀуд, цигахь хӀун аьлла, хӀува ал-Къуръан, иза Къуръан ду аьлла цо. Ва руйя Ӏан Ӏалийин радияллаху Ӏанху марфуӀан. Ӏалигара иштта дийцина, тӀаккха марфуӀан аьлча, цо Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина бохург ду-кх иза. Ас-сиратул мустакъиму китабуллахь аьлла. Нийса хила болу и некъ, иза Аллахьан китаб ду иза аьлла. ТӀаккха иза ТӀабарис дийцина, шен тафсир чу хьахийна цо иза. Ва къала СаӀид ибн Джубайрс боху, радияллаху Ӏанху, тарикъул джанна аьлла маьӀна даьккхина. СаӀид ибн Джубайрс вай хьалхо хьахийна хилла волу. Ва къала СахӀл ибн Ӏабдуллахс аьлла, тарикъу сунна аьлла маьӀна даьккхина. Тарикъу суннати вал джамаӀа. Суннатана иштта джамаӀати некъ бу иза аьлла. Ва къала Бакр ибн Ӏабдуллах ал-Музанис хӀун боху цигахь? Тарикъу Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчан некъ бу иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Ва къала Абул Ӏалия вал Хьасан, Абу Ӏалияс, Хьасанул Басрис боху, иза сиратал мустакъим бохуш дерг, Расулуллахи ва алуху ва сахьибаху аьлла цо. Иза Делан Элча ву, иштта тӀаккха цуьнан гергара нах бу, ва сахьибаху, иштта цуьнан ши накъост, Абу Бакр, Ӏумар ву и шиъ, радияллаху Ӏанхума. Ва аслуху фил лугӀати, лугӀатангахьа цуьнан асла ат-тарикъул вадихь ю боху цо. Билггал къегган некъ бохург ду иза. قوله صراط الذين أنعمت عليهم аьлча, أي مننت عليهم بالهداية والتوفيق. Ахь царна и белла хилла болу некъ بالهداية, нийсонца а, тавфикъанца а. قال Ӏикримас боху, тӀаккха مننت عليهم بالثبات على الإيمان. Ахьа царна и белла хилла болу некъ بالثبات على الإيمان, уьш ийман тӀехь чӀагӀбарца, والاستقامة, иштта уьш оцу нийса, оцу ийман тӀехь, оцу нийса некъ тӀехь латтабарца, истикъама бохуш дерг оцу некъа тӀехь дӀахӀоьттина латтар, оцу некъа тӀехь ахьа хьайна тӀехь дерг кхочушдар. وهم الأنبياء عليهم السلام, уьш а пайхамарш бу хьуна. وقيل, цхьаболчара аьлла, هم كل من ثبته الله على الإيمان من النبيين والمؤمنين. Уьш а ша мел верг ву хьуна цу юкъа вогӀуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша чӀагӀвина хилла волу стаг ийманан тӀехь, пайхамаршах, ийман диллина болчу нахах, الذين ذكرهم الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шаьш хьахийна хилла шен дашангахь, فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين. ТӀаккха и кхузахь буьйцуш берш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, فأولئك, уьш бу хьуна уьш, مع الذين أنعم الله عليهم, АллахӀа шайна ниӀмат делла хилла берш, من النبيين, пайхамаршца, яъни ийман диллина хилла болу нах бу кхузахь хьахош берш. الآية, аьлча, и аят чекхдаллалц дӀадеша бохург ду иза. وقال ابن عباس боху: هم قوم موسى وعيسى عليهما السلام قبل أن يغيروا دينهم. Уьш Ибн Ӏаббаса оцу аятан маьӀна муха даьккхина? Ӏийса, Ӏалайхиссалам, Муса, Ӏалайхиссалам, церан шинна къомах хилла болу нах бу хьуна уьш, цара шайн дин хийцадалле. وقال عبد الرحمن بن زيد боху: هم النبي صلى الله عليه وسلم ومن معه. Уьш Делан элча ву хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цуьнца хилла берш бу хьуна. وقال أبو العالية аьлла: هم آل الرسول صلى الله عليه وسلم, уьш Делан элчан гергара нах бу, وأبو بكر ву иза, وعمر ву, رضي الله عنهما, وأهل بيته, иштта цуьнан хӀусам чохь, цуьнан хӀусамехь хилла берш, яъни цуьнан хӀусамчуннаш бу уьш. وقال شهر بن حوشب боху: هم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته. Уьш Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш бу уьш, иштта цуьнан хӀусамехь хилла болу цуьнан охӀла бу уьш. ХӀокху меттехь сацор ду вай, иншааллахӀ. ХӀинца кхузахь юха къираат еш, къираат хьахо волуш ву иза. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.